Yan si Hari ng City Gis. Ah, kaya pala nagbigay ng City Gis. Parang namulot lang. Ha? Grabe. Parang pinulot na yung bola. Hil Mats. Ano? Grabe habay. Allah. Mahirap-hirap pa kaunti oh. Ah! Ano? Ala, nasablay. Sablay. Yung dunong ni Hari ha. Matanda na pero may dunong pa rin. Ah! Grabe dunong. Lalisuda kayo. Allah, kada pangalawang beses na sumablay. Allah. Ah! Di na maglisod sa last mo.